イカやサバも群れを作って寄ってきて、思わぬ大量になりました。季節外れにこんなにいろいろな魚が取れたのも、みんな笛のおかげだ、と言って、人々は浜に帰ってから酒盛りを始めました。イカ、squid, や、and サバ、mackerel, も、also 群れ、school of fish, を、object marker, 作って、make, form, 寄ってきて、gather, come together, 思わぬ、unexpected, 大量、big catch, に、resulting in, なりました。became. So the whole thing means, even squid and mackerel gathered in schools, resulting in an unexpected big catch. 季節外れに、Out of season. こんなに、So much. いろいろな、Various. 魚、Fish. が、Subject marker. 取れた、Caught. のも、Also. The whole thing translates to, out of season to catch so many different kinds of fish. みんな、All. 笛、Flute. の、Of, possessive particle. おかげ、 Thanks to. だ、Is, casual form of, deizu. So altogether it means, it's all thanks to the flute. と、 Quoting particle. 言って、 Saying. 人々、 People. は、 Topic particle. 浜、 Beach. に、 Direction particle. 帰って、 Returning. から、 After. 酒盛り、 Drinking party. を、 Object particle. 始めました。Started. The whole phrase means, saying that, the people started a drinking party after returning to the beach. そして、人々は、お酒に酔いながら、お父さんにその笛を吹いてもらって、その音色に耳を傾けていると、また明日の働きに新しい望みが湧き、たとえ、海が荒れていても、命を懸けて働き、お互いに仲良く助け合っていきたいという気持ちになるのでした。そして、And. 人々、People. は、 Topic marker. お酒、 Alcohol. に、 By, with. 酔いながら、 While getting drunk. So altogether it means, and while people are getting drunk on alcohol. お父さん、 Father. に、 For. その、 That. 笛、 Flute. を、 Object marker. 吹いて、 Play, a wind instrument. もらって、 Receive, a favor. The whole thing translates to, having the father play that flute for them. その、 That. 音色、 Tone. に、 To. 耳、 Ear. を、 Object marker. 傾けている、 Listening attentively. と、 When. So the whole thing means, when they listen attentively to that tone. また、 Again, also. 明日、 Tomorrow. の、 Of, possessive particle. 働き、 Work. に、 To, for. 新しい、 New. 望み、 Hope. が、 Subject marker. 湧き、 Springs, arises. たとえ、 Even if. The whole phrase means, and new hope springs for tomorrow's work, even if. 海、 Sea. が、 Subject marker. 荒れて、 Is rough. いても、 Even if. 命、 Life. を、 Object marker. かけて、 At the risk of. 働き、 Work. So altogether it translates to, even if the sea is rough, they work at the risk of their lives. お互いに、 Each other. 仲良く、 Amicably. 助け合って、 Help each other. The whole phrase translates to, help each other amicably. 生きたい、 Want to live. という、 Called, that. 気持ち、 Feeling. に、 To, into. なる、 Become. のでした。It was. So altogether it means, it became a feeling of wanting to live together and help each other. 勇ましく人々の心を浮き立てたあの時の笛の音色を、ナミコは、今でも覚えていました。もう一度、楽しかったあの自分になってみたい。と、ナミコは思いました。勇ましく、Bravely. 人々、 People. の、 Of. 心、 Heart. を、 Object marker. 浮き立てた、 Stirred up. あの、 That. 時、 Time. の、 Of. 笛、 Flute. の、 Of. 音色、 Tone. を、 Object marker. ナミコ、 Namiko, a name. は、 Topic marker. So altogether it means,
Bravely stirring people's hearts, that time's flute's tone, Namiko. 今でも、Even now. 覚えていました。Remembered. The whole thing translates to, even now, she remembered. もう、Once more. 一度、One time. 楽しかった。Was fun. that, 自分、time. に、to, なって、become, みたい。want to try. The whole phrase translates to, I want to try to become the fun times once more. と、end, with, ナミコ Namiko, a name. は、Topic marker. 思いました。Thought. So the whole thing means, and Namiko thought. ある日、青い玉と銀色の笛を持ち出すと、砂浜の上で、お父さんやお母さんのことを忍びながら、じーっと眺めていました。ある、one, a certain, 日、day, 青い、blue, 玉、ball, と、and, particle, 銀色、silver, の、of, particle, 笛、flute, を、object marker, particle, 持ち出す、take out, と、when, particle, 砂浜、sandy beach, の、on, particle, 上、on, above, で、at, in, particle. So the whole thing means, one day, taking out a blue ball and a silver flute on the sandy beach. お父さん、Father, や、and, among other things, お母さん、mother, の、of, こと、thing, matter, を、object marker, 忍びながら、while reminiscing. The whole phrase means, while reminiscing about father and mother. じーっと、Intently, 眺めて、staring, いました。was. The whole thing translates to, was staring intently. この青い玉は、お母さんが大事にしていらしたんだわ。ああ、この銀色の笛は、お父さんが、みんなとお魚を取るときに吹いたんだわ。ナミコが、海の方を見ながらつぶやいていると。この、This, 青い、blue, 玉、ball, は、topic marker, お母さん、 mother, が、 subject marker, 大事に、 cherished, して、 doing, いらした、 was, polite form, ん、 explanatory particle, だ、 is, は、 sentence ending particle, feminine. So the whole thing means, this blue ball was something that mother cherished. ああ、 Ah, この、 this, 銀色、 silver, の、 of, 笛、 flute, は、 topic marker, お父さん、 father, が、 subject marker. So altogether it means, ah, this silver flute, father. みんな、 Everyone. と、 With, お魚、 fish, を、 object marker, 取る、 catch, とき、 when, に、 at, 吹いた、 blue, ん、 explanatory particle, だ、 is, は、 sentence ending particle. The whole phrase means, blew it when catching fish with everyone. ナミコ、 Namiko, a person's name. が、 Subject marker, 海、 sea, の、 possessive particle, 方、 direction, を、 object marker, 見ながら、 while looking, つぶやいて、 muttering, いる、 is progressive form, と、 when. So altogether it translates to, when Namiko was muttering while looking towards the sea. やあ、ナミちゃんか、そんなところで何をしているな、と、そこを通りかかったおじいさんの漁師が声をかけました。海の夕日が、こんなに赤く映るのは、おじいさん、お母さんが、空から私を見ていらっしゃるのかしら。やあ、 Oh, hi. ナミちゃん、 Nami-chan, a familiar or affectionate way to address someone named Nami. か、 Question particle. そんな、 Such, that kind of. ところ、 Place. で、 At, in, particle indicating location. 何、 What. を、 Object marker, particle. している、 Doing. な、 Sentence ending particle, often used for emphasis or to seek confirmation. So altogether it translates to, oh, is that Nami-chan? What are you doing there? と、 And, then, そこ、 there. を、 Object marker. 通りかかった、 Happened to pass by. おじいさん、 Old man, grandfather. の、
Possessive particle. 漁師 Fisherman. が Subject marker. 声 Voice. を Object marker. かけました。Called out. The whole phrase translates to, then an old fisherman who happened to pass by called out. 海 See. の Of. 夕日 Sunset. が Subject marker. こんなに So. 赤く Red. 映る Appear. の Nominalizer. は Topic marker. おじいさん Grandpa. お母さん Mom. が Subject marker. So altogether it means, the reason the sunset over the sea appears so red is because Grandpa and Mom are. 空 Sky. から From. あたし I. Me. Feminine. を Object marker. 見て Watching. いらっしゃる Honorific form of, to be, or, to do. の Indicates a question or explanation. かしら I wonder. So the whole thing means, I wonder if they are watching me from the sky. Thanks for watching.